Ruáingga dec mon firai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya Ittihad Group or ijjotdar murubbi hazrat, admin baradaran, koumi báiyain, baf báiyain, ma boinain, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí Rohingya koumi báiyain, ijjotdar báiyain, bekóborot, becestar maze dec bidece fori táikko de báiyain, koumor lidar kuwalot de báiyain, koumor zimmadar kuwalot de báiyain, koumolla hár kisimor doroza loiyóre lekó, abas tuló, UN or maze, OIC r maze, muktalif kisimor zagar maze, hás gorí Rohingyar abas, Rohingyar leká, Facebook ot, YouTube ot, hár zaga foóñson sa, duniyattún security mago, UN ottún hefazoti force mago, koumolla, koumore basaibálla, ma boinor ijjotolla, dinore basaibálla. Ze golti ókkol añárar koumor lidar ókkole, lidar ókkole gorí félaiye, 2008, 9, 10 or 11 foijjonto GRC jaliyat buli hoi, jaliyat hoi ziba zimmadar boinne, e jaliyate de asé 2011 or maze ARU boinne de yián hoi fariyóre, ARU DG boniyóre, jaliyate honókkan alaga no accíl, taalukot no accíl. Jaliyate de asé ARU banai, ekkán górottún arekká hoto doroza haçiyóre, jaliyat hoó de yián ekkán Rohingyar gór. Hé Rohingyar górottún arekkán doroza haçiyóre de asé GRC buli hoi nam diyóre, ARU ziba 57 Dulal Islamiya de asé Rohingyalla ekkán báfa sinta goríbolla ekkán Rohingyar ekkán sit diya zouk, Islami konfarensor maze Rohingyalla ekkán báfa zouk buli hoi ARU nam diyóre uggwá DG koumottún talac goríyóre banaiye, zibar nam Daktor Wakaruddin buli hoó. Te héçe 25 munazzamate ARU r elekconor maze corik óil, 2011 or maze ARU r elekcon goríyóre 25 munazzamate de asé ARU faisala diye, faisalar maze 57 Dulal Islamiya de asé héndilla honókkan rasta loi elómdar héndilla tuwaiye, ziba Wakaruddin Amerikar maze táke, híbar nam loi nozorot aiccé, híbare de asé DG banaiye. Ei jaliyator mulla party ókkol, háfez party ókkol, Rohingyar zimmadar buli hoi, zimmadar maze aiyóre, Rohingyar mozlumor 2012 maze haçahaçi óiye, 2011 maze ARU boinne. ARU boniyóre, DG boniyóre, Moge ziyán añáralla ekkán zulumor hóti goríbar program maze accíl yián ARU boni bade taráttu aró erda hóraf óiye, Rohingyar bútore ekkán torgua tanzim munazzamat Dowlal Islamiyar 57 Dulai de asé banaiye. Ibáye añárar uore hámla goríbo, añárar nuksan goríbo hoi Moge golot báffiye. Bormar hókumote golot báfiyóre, Bormar hókumotor zibá president accíl híbaye dhoilla bodhoilla bahana loi, dhoilla bodhoilla cekayet loi Bormar koumore, Mog koumore botkáiye. Yani endilla fudda report asé de, endilla fudda hóbor bair óiye de, ziyán niki Rohingya koumottún 10-12 fua ó, endilla tará koum adot bori gele goi añáralla hótara asé buli hoi, héndilla alfaz niyalaiye Bormar sorkaror presidente. Héndilla abas niyalai koumore botkai, koumore uskaiyóre de asé, 2012 maze ziyán tuore de asé, Bormar tuore kiyangor maze tuore de asé, program goródde bout deri ór. 1942 dóilla inarare argúa haçi mari, Decóttun bair gorí añára Arkanoré hókumot goijjum, Arkanoré saf goijjum buli hoi, en hoi kucíc gorédde hé kucícor hálotor maze ARU boinné, ARU boni baade aró tarár matár maze oin dórai diye fán. Bormar hókumotor adde Mog partire, Mog terrorist partire. Toi híndilla ekkán ARU bananor zoriya, DG bananor zoriya, Rohingyar ekkán, ektor ekkán dorza sobo hamsin, 750 dece fáisala diye de, fáisala loi kobul goijjé de, híyanore Bormar hókumot adde Mog partiye bordac no gore. Ei 2012 maze bahana, MIF or bahana di ekkán golot goijjé buli hoi, zutha anjam loi Rohingyar uore hamla gorí, haçi mari fura di thal maijjé, thal mari baade tuor ókkol lal lal hor findi sese óiye. Ín ze maincóttun bagor kena dhakot asé, yad asé, hé maincé yad raikké. Zattún ducmone ducmoni goijjé de yíanor ehsas asé, híndilla bái híndilla inore yad raikké tar tuare hom maze. Kiyólla 1942-or Mokka haçi lekáfora no accíl manúic, hé zobanar maze héddur torokki no accíl, hínore yad no raké. Hínore rekádor maze tara, híyanor maze koumore yíanor yad taza no raké. Koume fora félaiye, ailla zailla, mastor, daktor, moloi ókkole modorasa salar, mastor ókkole iskul salar, ailla ókkole al gorer, zailla ókkole zal gorer, haçi mari fura félai din, koumore honókkan, honó rasta loi yad taza no raké, koume fora félaiye. Becestar gúm, befikiror háiye, loiye, al goijje, saj goijje, kura bainde, ar tar for bosór lad asé, bizdar raikké, giya goijje, toiyari goijje. Hé híndilla zindigi, maze zindigi fura félaiye, mogor Moge hás gorí e Rohingyare hók hári loibálla, decóttun bair goríbálla, híndilla dhoilla bodhoilla karwai gorí accíl, toiyari maze accíl, programot accíl, fikiror maze accíl, 2012 maze, ziba 11 maze, DG ARU boinné, yar fore hítarar matár maze aró oin dóra diye fán. Híndilla hálot onor baade ekkán bahana loi, toboli ki hudum maincóre kotol goijje, yar baade Rohingya matár maze oin gola di Rohingya idase yíanolla iya goijje, abas tuille, badin uggwá MIF or bahana di asé Rohingyar uore hamla goijje. Mongdu Siddhafara morkozor maze cukkurbare dua goríbálla giyé de tobligi maincór cóhid ókkolólla, híndilla hálotor maze Mog military Borma ede asé, Moge hamla gorí, hondilla bura kotol goijje, zulum goijje. Tobligi morkozor maze, Mongdur maze, 2012. Kiladogor maze, endilla zulum kotol goijje de, farare giriyore. Hín honó ekkán hoibar simana nai. Ya tuille hoilla gila hoñcori uçé. Gar keñcor gura gura dase onzole. Héndilla koumor gairot ijjot, koumottún yad rakón, ducmonottú bodola lon, ducmonottú bodola loibálla toiyar gorón, solluk on, ettefak on, ettehad on, male doulot loi toiyari gorón. Añárattún háibolla hamai asé de hamaittú, ze ze decór maze hamor, decót hamor, kéti gorí hamor, dal bái hamor, al saz gorí hamor, tejarot gorí hamor, añárattú uggwá fon takon accíl. Ducmonolla honódin añárattú zorurot foribó, ducmone añárar hamla goríbo, añárattú toiyari maze takon accíl, añárattú híyan cesta no accíl, fikir no accíl, añárar murubbi ókkole hínore fikir no goré, cesta no goré, toiyari no goré, bagor kena dhakor maze yad no raké, ehsas no raké. Gulamir zindigir maze gulami zindigi hótom goijje. Befikiror maze gum dozai zindigi hótom goijje. Dec bidece zaiyóre dase aró ke cánti laf fai erar dec fora félaiye. Aziya 40 bosór fán, 80 bosór fán, 90 bosór fán decóttu hijrot gorí gorí Koraci, Koraci zai, Koracittú Saudi Arob zai, dec bidece zaiyóre zindigi gorí de femili ókkol házaro nati futi luti cuti ói giyé goi. Tará decólla honókkan fikir toiyari maze no accíl, honókkan sintar maze, doror maze no accíl. Háiye, loiye, háibolla bát faiye, táibolla zaga faiye, gom giyé fura giyé. Arkan fora félaiye, koum fora félaiye, dec fora félaiye. Ó koumi báiyain, aziya hín beggúnore yad goríyore dilor maze ehsas foida goró. Rohingya fonná, Rohingya zuban, Rohingya huruf, fonná fori koumor sinno. 1942 óite añárar ducmone, hás gorí Mog Terrorist Party, Búta Fara hoódde Búta Faraye ze zulum gorí koumottún hókumot hári loiye, Arkan hári loiye, musolmanottú, hé foijjonto aziya 2024 soler. 1884 maze loiye de hári, 2024. E foijjonto añárattú honó fikir nai, toiyari nai, ettefak nai, solluk nai, uggúa zimmadar maye biyai din dile uggúa fua koumore kontrol gorí fare dila, lidar gorí koumore sama diye de nai, koumore torbiyot diye de nai, koumore cánti dibálla mocuwara diye de nai, ducmon loi mukabela toiyari goríbálla fikir goijje de nai. Uggúa koumor bajet banaiyóre toku kuwot takot banaibálla fikir goijje de híndilla uggúa manúic nai. Magi magi zindigi, gulami zindigi, Mogor haça hái, mara hái, lati hái, guca hái, al gorí, sac gorí háiye, loiye, tar boraite, tar foraite, háite faiye, fora bainde, Moge lati maillo, bordac goijje, ar bera haçiyóre siri hótom goillo, hínore fikir no gore. Hín golot zindigir zoriya aziya añárar uore hálot. Aziya gór giyói, tor giyói, zomin giyói, fera giyói, mura giyói. Bardadar dina zomidar, zomidari giyói. Kiyólla? Añárar befikiror zoriya, añárar be ehsasor zoriya, añárar be toiyarir zoriya, añárar golot gulamir zindigir zoriya, añárar elom no tákonor zoriya, añárattún fikir no accíl, hóuf no accíl, toiyari no accíl, murubbi ókkolor golti. Talim uba no de, ziba añárattú din endilla ekkán hálot guzoijje, ar uggúa hálot endilla ítara mukabela goríbo, yíanor fikir adde toiyari maze no accíl. Er Rohingyare haçiyóre haddír talor maze tuppa tuppa muró giyói de híndilla wakiya asé, híndilla zikir asé, híndilla maincé hoódde asé. Mog Bormaye hoódde asé, híndilla asé Rohingyar haddír tal. Tuppa mura boni giyói. Ó koumi báiyain, Rohingya baradaran, izzotdar murubbi hazarat, baf báiyain, maa boinain, bout ói giyé goi, koumor gulami, koumor zindigi, koumor borbadi, aijjó foijjonto tabbegiri gori, tabbegiri adde, ki hoó de, cutiya gori eri di no fare. Aijjó koumor goddar ókkol, lidar ókkol adde, kukuling, kuñror les, kuñror ling, kuttir ling, begairotor nosol. Tar bafu to tabbe accíl zindigir maze, tar bafe de asé, Nancomor maze hodún maincór jan nuksan goijje lagai di di. Tabbegiri gori, aziya te tabber foye tabbegiri gori, kempot dóri dóri, 16 bosór ze, 15 bosór ze, 15 bosór ze ham no óibo. Mastor alem ókkol dóri dóri gosai do, militari golai do, bala dóri. Zulum gorí, koum mari, koumore nuksan gorí, koumore lidari gore de, koumore cánti de de noó. Héndilla noya DG ziba Wakar Uddin duniyattu furai baade, furan DG furai baade noya DG aiyóre de asé, zero point ore mari, koumore mari, koumore nuksan gorí, Bangladec loi mili, Bormar hókumotor tabbe gorí, Mogor loi camcagiri gorí, koumor lidar gorar de bole, koum basar de bole, koumor DG boni de bole, lanot tar sokol maze begairot. Biyaddab se, addab se hotú uggúa tor báiyottún addab sikiyóre, hé tor biyaddabottún addab sikiyóre tui koumore basaibar rasta, koumor dilor maze zaga faibar rasta, koumor dilottú dua loibar rasta gorí fatti. Zeén tor báiye boddua loiyóre asé duniyattu furai giyé goi, lanot, koumore nuksan gorí, koumore insa gorí, koumore borbad gorí duniyattu furai giyé goi, uddá asé giyé goi, híndilla tui eddin zabi goi, añí eddin zaiyum goi, añí hono duniya in fúañti loi zai no faijjum, añár doulot, añár sob kissú fuain sain zindigi eri zaga foribo. Híndilla, zindilla Wakar Uddin háliyate koborot giyé goi, híndilla ei noya DG re hoódde tui eddin zabi goi. Tolla eddin asé, molla eddin asé. Mogor ham uán gorí za, koumor dua loi tor koboror maze de asé, ful bagiza bone de yián. Ham uán gorí za, Allare razi gorí, Allar hásé toba gorí, golot goijjós, golot gorí felaiyós, tor mu zubani zero point ore mariyóre ki goijjós din, Bangladecor uggúa ki hon afsar ók, zibá ók, híbar fúañti de asé, ere Saudi Arab maze doura goródde re tui. Boiçókor maze ki hoiyós social mediar muntu? Iín añára fúnni, fúnire afsús goijjí, híyar agottú tui neniya DG boniyóre ki hoóli, híin añárattú yad asé. Lekin ziyán goijjós, bicí bura goijjós, bicí golot goijjós, koumoré fana goijjós, Bangladec loi mili, ARSA loi mili. Kemfor maze fitina fasad félai diyós. Mog Bormare ducmon ókkolore mouka diyós, rasta diyós. Házem mare baf dhakile zedilla, bái dhakile endilla. Házem e haçar gon haçibo. Mogore tui zeto dusti goribi gorgoi, zeto balai goribi gorgoi, zeto modot goribi gorgoi. Lekin tore hámaha Moge buzibo de ite añár loi dusti gori, añár loi tar taalukat gori, ite tar koumore te hótom goijje. Háile ite añár loi ki goribo hoi? Yián bafibo de. Uán no bafibo. Aijja tui tor koumore borbad goijjós de háilla tore Moge hobo de ite koum loi goddari goijje, ite añára loi ki wafadari goribo? Añí hoi, tore hótom goribo, begarot, DG re hoidde. DG r fóti zedukkún sáñt dodde, zedukkún híbar dene bane, samsagiri goror. ARU r namainda bonno, nam loi, gulami loi, tabbegiri loi koumor namainda bonno de, namaindar samic walot de, sóiyi mocuwara de, sóiyi rastar talim no dodde, sobok, ehsas dilonnan, yad gorai donnan, kolejor profesor ottu sobok loi fat. Cóñço houk, dhoóñr houk, ar koumor bútore mone hoile ebbare uggwá mamuli sa maincé houk, ki hoódde enore fúniyore amol gora foribo. Koumor dorot tákile hotá hínore fúnte moza lagibo. Hotá hínore fúniyore dase zehénor maze aniyore fikir goribo. Hone ki hoódde hínore loi koumor dilor bútore golibolla, Allar rahmot tummá córik óibolla. Ittefak, ittehad, sólluk gorí yián koumor hondilla zoruri ciz, koumor hoddúr takot, koumor hoddúr Allar niyamot. Duniyar maze insán zate thémmu banaiye, hábai jaz banaiye, ettór ekkán jaz e decóttu decót uraiyóre loi zargói. Hedún saman, hedún manúic loi. Héndilla, héttunor aró takot, héttunor aró kuwot. E thémmu banaiye de, e thémmu banaiye duniyai fana gorí féler. Domki der. E thémmu kuwot asé de ítara. Mogor héttunor aró takot, héttunor aró kuwot. Sólluk, ittefak, ittehad hoiba, e thémmutunor aró takot, e thémmutunor aró kuwot. Zendilla Afganistanor misal zo tuáñra. Afganistanor mujahed 10-15 parti accíl. Rohingya dóri no accíl. 10-15 partiye goijjé de, beggún ki goijjé de, Afganistanolla, koumolla, cántilla, azadilla. Utar són ita hárile, itar bát ita hárile háibolla. O partiye e partire de asé niroj gorí furai felibolla, nuksan goríbolla, tara mujahed no bone. Afganistanor mujahede supar takot Rusore cikes diye, Rusore hoçaiye. Rusore hoçai bade Rusore fana gorí felaiye, tukura tukura gorí felaiye. Afganistan bazaiya Uzbekistan, Kazakistan, hínda hokkán dec Rusottu azadi loiye. He douror maze. Yar bade NATO buli hoi, fura duniyar supar takot miliyore Afganistanore abbar hamla goijje. Hamla híbar maze Afganistane 20 bosór fán lorai goijje duniyar supar takot loi. 20 bosór bade tara abbar kamiyab óiye, Allaye kamiyab goijje, tarare azadi nosib goijje. Duniyar tarikor maze Islamik zator bútore, Islamik koumor bútore Afganistanor hikka saiyore fafo. Ibirot hásil goró, iman hoódiyan ki ciz? Híyanor kuwot takot hoddúr, ittifak hoódiyan ki ciz? Híyanor pawar hoddúr, supar takot udda, ittifakor muntu de asé, hoçé giyói. NATO hoilé hokkán supar takote miliyore Afganistanore hamla goijje de. Mogor beggúnottu surrender ói, mojbur ói Afganistanottú nili zagói foijje. Ijjotor sáte nili no fare, zolil ói nila foijje. Bahadur ói nili no fare, surrender ói nila foijje. Iín añárattún saiyore, fúniyore, ibirot torbiyot hásil gorón sa. Imanore mozbut gorón sa. Kotoror boiçókor maze ittifak ódde NATO pawar nili zaibo goilla, héndilla duniyar supar takot fouj golil de Afganistan maze hín nili zaibo goilla, nili bacor maze no maribólla, maredde yíanoré bordac gorí no fari, silentar ói boiçók goijjé dé, ettefak goijjé dé Kotoror maze, híyan din híyan, foto híyan, bidiyo híyan sailé Islamor ekkán tariki fáisala. Duniyar supar takotoré hoçaiyóre azadi ar de cánti. 20 bosór bade, 20 bosór lorai gorí tarare mojbur gorí, tarar decóttu tarare eri diyóre, diyóre nili zagói foijjé. Silendaré nili zagói foijjé. Duniyar muúntu córmindegi gorí, boiçókor maze dostokot gorí, hókkan decór zimmadari muúntu rakí, héndilla gorí Afganistanottú niyóla foijjé dé, NATO foujottu. Ó koumi báiyain, aziya feti Moge añáráre engori zulum gorédde. E zalem Bormar hókumote añáráre engori zulum goijjé dé. Bormar thuore de asé, thuor kiyangor bútore de asé tarare torbiyot diyóre añáráre zulum goijjé dé, añáráttu wotón hári loibálla toiyari goijjé dé, 1982 maze añáráre zali upode banaiyóre añáráre decóttun bair goríbolla, hókore hári loibálla, añárar tónka óikke de fong ódde óite, tin hóikka kaád óite, ziín Bormar razattu accíl, ziín Aung San ottu accíl, héndilla añárar koumottu Bormar athú athá accíl. Héndilla añárar sisore hári loire añáráre decóttun bair goríbolla 1982 maze zutha kanun fas goríyore, kiyólla kanunor zutha hín, ere añárar parliament ma añárar honókka numainda no accíl. Aksoriyot Mog, Mog de Borma accíl. Tarár mone zeén hoiyé héndilla bót diyóre kanun fas goijjé. Fas goríyore de asé añáráre borbad goijjé, añáráre nuksan goijjé. Ó báiyain, azan der, zuhur azan der. Incállah, azanor fore ekkán kammal goijjum. Ehón 20-21 minit ói giyé goi, dua goríba, cúkur goríba, yad goríba, onorar bái, koumor bái, Rocid Jalal, koumolla kissú abas loi, fikir loi, hédmot loi házir óiye dé aziya. Wokfa gorí félaiye baki hayat zindigire. Allah ziyán zindigi baki raikké, enore koumolla wokfa gorí félaiye dé uggwá koumi bái. Dua dorhás gorí raikké gorí. Biyaram loi thengor maze, perecanir maze así. Ramzanor etekaf óite cúru óiye, e foijjonto aijjó 16 ana aram no óiyo. Allah de asé 80 fisót aram diye, 20 fisót hárkana baki asé. Allah híno aram de fán, sehet loi, aramiyot loi, hoyat loi, koumor hédmot maze Allah moot gore fán dua goríba, dua dorhás. Honókkan golti sóti óile maf goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.